Aski arukipanaya, jilatanakas, kullakanakas, nayax sutijasti Yamile satätwa. Lakakama, dolor de muela, jistapi, calambre, wichhu, diarrea, chhaxa, disfonía, kustipa, resfrío, chhuju, tos, tiwka, tumor, sirki, verruga, waqakiña, vomitar, jiku, hipo, wila apa, hemorragia, kuyu, hematoma, chhakapakita, fractura, síntomas de la gripe. Kurma usu o romasiru, que significa gripe. Peke usu, dolor de cabeza. Purak usu, dolor de estómago. Jinchu usu, dolor de oído. Chhuju usu o uju, tos. Kunjamastasa, ¿cómo estás? Usutatati, ¿estás enfermo? Arumax kumajillatasa, ¿cómo has estado en la noche? Suytan uñakipamawa. Espérate, te voy a revisar. Kumtasin, siéntese. Samartasin, descanse. Wintasin, acuéstese. Jakukiptan, dé la vuelta. Chiqa tuqik wintasin, échese del lado izquierdo.